Yéning telep nglaksanayang yoga, kawiaktianipun dahat becik majeng kesehatan, inggihan fisik wiadin mental. Napi malih malarapan antuk telep nglaksanayang yoga, prasida ngicalang kawéntenan pinyungkan. Manut instruktur yoga Komang Sukerni, yoga wantah parikrama sané ngadungang gerak fisik asanas, pranayama miwah meditasi. Asanas sareng pranayama kaadungang mangda kayuné sida degdeg. Yéning makatiga sampun kamargiang becik, prasida dados terapi majeng angga sarira, mawinan prasida ngicalang makudang-kudang pinyungkan. Manut Sukerni, antuk yoga prasida ngicalang sungkan ring angga, riantukan tamba punika kawiaktianipun wéntené wantah ring angga. Semua penyakit, cancer pun bisa sembuh. Karena sebenarnya obat ada dalam diri kita, nafas yang mengerti dalam diri kita. Kita bisa mengobati diri dengan apa? Pertama, pikiran harus tenang. Kalau jiwa kita udah tenang, semuanya pasti akan lebih baik, membaik, dan membaik. Pertama, kita harus mengamati organ tubuh kita dulu, yang mana bermasalah. Karena semua olahraga itu bagus, tapi harus sesuaikan dengan kebutuhan pada organ tubuh kita. Jadi, kita melakukan yoga sesuai dengan kebutuhan badan kita. Jadi, yoga itu bukan hanya asana saja, tapi untuk nafas juga. Jadi, bagaimana nafas yang benar untuk oksigennya ke dalam tubuh kita. Ikuti dengan proses badan masing-masing. Tidak usah lihat harus saya harus bisa ini, tidak. Jadi, pahami dulu badan kita. Yang mana yang sakit itu disembuhkan dulu, karena yoga itu adalah terapi. Sakadi punika kawigunan yoga majeng kesehatan. Sukerni nyarengang krama Bali mangda taler nelebang yoga, napi malih kesehatan wantah pinaka parindikan sané dahat mautama. Akéh krama saking mancanegara kantos rauh ka Bali, saha kantos ngamedalang prabea akéh mangda prasida ngamiletin yoga. Ekayana miwah Artaya, Bali TV.